lisensiadu em Gestão de Informática. Estudante husi Institute of Business, IOB, hamutuk 658 hala'o graduasaun ba dala 17. Serimónia graduasaun ne'e hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, segunda-feira, iha loron 16 fulan Dezembru tinan ne'e. Reitór Institute of Business, IOB, Pedro Ximenes hateten, serimónia graduasaun ba dala 17 ne'e fahe ba parte rua, iha parte dadeer no lokraik, tanba estudante barak. Ba sira ne'ebé iha parte lokraik ne'e, estudante husi Fakuldade Informasaun, Komunikasaun i Teknolojia, sira hamutuk 321, ne'ebé mai husi departamentu haat. Enkuantu, iha parte dadeer ne'e ho totál graduadu hamutuk 360, mai husi fakuldade tolu hanesan Fakuldade Mestradu, Fakuldade Ospitalidade i Turizmu, inklui Fakuldade Ekonomia no Jestaun, ho totál graduadu ba tinan ne'e hamutuk 658. Di'ak, ohin loron ita halo graduasaun ba dala 17 nian. Halo iha parte dadeer, parte lokraik. Foin daudaun ita termina parte lokraik, estudante sira husi Fakuldade Informasaun, Komunikasaun, Teknolojia. Hamutuk ema 321. Ema mai husi departamentu haat. I ohin dadeer ita halo mós graduasaun ba 360. Ema mai husi fakuldade tolu, Fakuldade Mestradu, Fakuldade Ospitalidade i Turizmu, Fakuldade Ekonomia Negósiu. Ne'ebé totál, ohin, tinan ida-ne'e ita gradua estudante 658 estudantes. Ita-nia vaga ba tinan 2025 ne'e hamutuk 850. Vaga másimu ne'ebé mak ita bele simu. Agora ita haree de'it nia progresu ne'e to'o fali fulan Marsu ne'e, oinsá. Ita sei loke ba departamentu 15, inklui mós programa mestradu. Ne'ebé agora daudaun iha faze de admisaun estudante. Iha programa mestradu mós ita loke programa ida ne'ebé mak koopera Universidade Liur, hanesan Jaya Jakarta. Ne'ebé agora daudaun iha prosesu inskrisaun. Nia mensajen simples de'it ba sira mak, primeiru, tenke ser sai ema onestu. Sai ema onestu signifika katak labele mai ho mentalidade gosta na'an, gosta esplora, onestu. Segundu, tenke ser brani atu asume dezafiu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.